Ef að ég væri að ráða manneski vinnu og ég færi inn á samfélagsmiðlunar og ég sagði að hún væri þar í tíma og ótíma drulluðu fólk Já. þá er bara, fyrir mér eru bara hérna, tvö orð, óunnin sjálfsvinna. Já, nákvæmlega. Þannig að mér finnst þú vera, ég skil ekki alveg hvernig við getum búið í samfélagi þar sem það eitthvað svona já, flott hjá þér að vera að fara á netið að drulluðu. Ef ykkur í kringum mig gerir það, þá segi ég viðkomandi, heyrðu, hérna, ég held að þú þurfir aðeins að fara að skoða inn á því, sko. Þannig að þetta svona einhvern veginn hljómar eins og sért ekki með nógu gott fólk í kringu því, sko, því þetta hvert ætlar að fara með það að vera bara, ef þú ert hérna, faðir eða móðir. Ég held að muni smitast í uppeldið þitt að þú ert í þessari ork allan daginn að vera rant og ráðast á fólk á netinu, sko, það... Bara að vera þekktur netnýðingur. Já. Frábært alveg. Það ekki gott hlutskipti, sko. Ég man að einu tímpunkti þegar ég var að koma dálítið langt með bókina þá... Og ég var svo mikið að segja við bæði ritstjóra minn og útgefandana, þú veist, ég bara, fólk hefur ekki áhuga að heyra enn eina fórnarlambasöguna, ég bara að taka eina fórnarlamba út og svo einhverjum búndi segja þér við mig, getur ekkit afneita því að þú varst fórnarlamb þegar kemur að okkur hlutum og þú verður að leifa þér að vera það. Mm-hmm. Ég held að ég hafi mjög snemmi í þessu ferli lokað bara á það. Og eins og ég sagði áðan, ég ekki að reikna með afsökunarbeiðni frá neinum, en ég veit ekki ef það myndi einhver koma að beða með afsökunar, þá myndi ég kannski bara að fara að gráta, sko, ég veit það ekki, sko. Af því það eru ekki einhver partur innra með mér sem að... Vill fá viðurkenningu á áfram að það er bara mannlegt. Það var ekkert lítið sem að var tekið af mér, sko, á þessum tíma. Ég ákvaði einhverjum tímapunkti að fara svolítið mikið í þann gýr að, þú veist, talandi að hafa verið í tólfsporarsamtökum, sko, þú veist, hvað ætla ég að gera við stöðun eins og nér? Þú skilur, þú veist, ég hérna, þetta er alveg öfug æðruleysisbæn að ég að velta mér upp úr einhverju sem ég búið að gert. Veruleikin minn breyttur, verður alltaf breyttur, hvernig get ég unnið með hann eins og hann skilur. Eins og þú segir frá í bókinni, menn að það getur hver sem er labbaðan lögreglustöð og kert hvert sem er. Ég getur kert Guðna forseta fyrir að hafa stolið hestinu mínum, sko, á morgun. Og það sé gert blaðamál úr því áður en að búa að rannsaka og aðtöku hvort þessi einhver fótu fyrir því, eru þetta ótrúlega hérna, óábyrgt af því að það getur ekki, rústað. Já, ég meina nú getur ekki fullirt af því það er stundum bið eftir hérna eftir tíma hjá lögreglunni en mér finnst mjög líklegt að það hafi verið skrifað fréttir þessa kærur á mig áður en að var búið að kæra sko. Já, mitt. Skilur, og það var engin rannsóknarvinna búin að þessi stað engin, nei, sko, null. Og það segi ég bara vegna þess að þessa fréttir voru farnar í lofti sko, áður en að ég hafi hugmyndum hver var að kæra mig eða fyrir hvað og skilur, þannig að þetta er bara Tölum svo mikið þetta er bara freistni vandi sko. Hérna, þetta er bara freistni vandi að þú hérna, með kannski einhverja mjög þekkta fígur og veist þetta er mikið lesið og svo er keppnum hverju fyrstur með þetta og allt þetta, en það er réttlært þetta ekki, sko. Nei. Þú veist, ég voru reiður út í rosa marga í ákveðin tíma, en svo þú veist, af því að ég akta ekki á það, svo þegar er ekki sest, þá nær maður einhvern veginn að fara inn í að skilja, þetta er bara mannlegt. Já. Þú veist, ég vil trúa því að ég vil trúa því að það hafi enginn af þessum blaðamönnum verið með einhvern illan ásetning í minn garð. En það réttlætir ekki að þetta er ekki vel gert, skilur, en ég ekki, það engin blaðamaður nú, en í byrjun var ég brjálaður út í mannlíf til dæmi, sko. Þeir byrjuðu þetta mál allt, skilur við. Já, já. Og hérna, ég átti símtölu reyni trausta svona sem ég gjörsamlega heldi mér yfir manninn. En svo bara, þú veist, ég meina, þeir meðan og eiga það, þeir eru fyrstir að segja frá því þegar að það fór að koma í ljós hérna, eitthvað að því rétta í málinu, sko, og ég er þeim þakkláttur fyrir það.